Saluton, cae bon venon al nia dimancia Zamenhof medito. Essa suffice malfrue, mi pardon petas, ed hodiau mi fin translocigis ecte unu al alia quartalo en Amsterdamo, cae mi esas iom laca, do mi volas legi, cae mediti cun vi, sur cae vorto de Zamenhof, pri el nefermita lettera al signor de Buffon en 1906 risponde alla critico e pri humanismo. Se la punto estas che ne vere temas pri humanismo sed pri esperantismo citiu punto estas vere la temas pri la fina i vortoi della lettero ie pagio 330. La lettero estis subscribita de iu doctor Alexandro Naumann, segretario della nua gruppo homarana, sed verdire estis scribita verkita de Zamenhof mem, la lettero mem. Do, se oni riprocios al vi che inter la esperantisto e trovigas personoi chiui ne sole volas crei ponton inter la gentoi, sed estas ec tiel arrogantai che ili revas che tiu ci ponto iom post multa iarcentoi al conducos eble al unuigio della homaro, tiam respondo tranquille. Ciu esperantisto havas la raiton havi private ideoin cae idealoin, chia in li volas, cae por la frenesae au crimae idealoe de unui esperantistoi la aliae ne respondas. Tier same, ciel exemple oni ne povas culpigi la fervoia in ingenieroin, se trovigas personoi qui volas usi la fervoion por iae celoi intercitile utopiae. To, mi volas inviti vin cun mediti pri la concepto de collettiva respondezzo. Char che foie oni consideras, pritractas, la esperantistaron sam kiel gi estus popolo. To, kiel italo, se italoi faras crimoin internazie, mi sentas min devigita respondi pri la respondezzo de miai samlantanoi. Se tio ne devas occasi, ciam oni parolas pri esperantistoi, lo esperantistoi ne estas popolo. Tio estas la punto, mi pensas. Char ni ne havas la collectivan respondezon pri la uso de la lingvo de la aliai cae la celoi kiuin la aliai havas. Ni ofte diras che che Esperanto estas paca lingvo cae paciga lingvo. Bone, por multa esperantistoi tio veras, sed estas quelcae ideoi disse tra la mondo la pacientezzo a parte chi u in est stil pazemai por usi esperanto por ne pazemai celo e caido ciu esperantisto e respondezus pri ili effettive ne do mi pensas che ni devas stress in gardai chi am ni parolas pri esperanto che il fenomeno a parte alla extera mondo, cae substrechi la facton che ne existas diversae ideae cae ideoi cae idealoi inter la esperantistoi, cae ne ciui havas la saman peson cae valoron, char calcae el ili estas sequatae de multae, aliae estas sequatae de prescau neniu. To. Nien cio. Cai mi speras che mi paroli suffice bone, char mi estas vege laca hodiau, cai che la
medito mem estas suffice interessa. Mi dankas vin pro l'attento, mi bon desiras al vi felicem vesperon, almeno por mi, char en mia horzono estas temas pri vespero nun, kai gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.